こちらは前回のエピソードの続きです。Yeah, that's a good point. And also, I feel like there are some reasons why, you know, those contents won't linger. うん。Um, one should be passive versus active. When it comes to books, maybe people choose to read the books. So I think they are proactively try to get information from the content. But on Instagram, maybe, yeah, passively they get information. And of course, those information won't linger, will disappear soon. う And ん。also, whether or not it's reliable, I feel like that could be another reason. When it comes う to, ん。yeah, when it comes to publishing books, there are so many people involved, editors, and then, yeah, checking information, everything. So compared to, yeah, the process of how it's been made, I think books can be more reliable. That's my analysis. Yeah, yeah, I think with reliability, it is Mm. possible to put out unreliable books, but yeah, it's probably more difficult. But I think the active and passive thing is really interesting, Mm. where like I think maybe another reason people don't read books that much is it takes genuine effort. You have Mm. to try to read. Mm. Like you have to sit down and kind of like be quiet and like I don't know, calm your mind Mm. for a little while and you have to like read. You have to think about what's on the page. You have to probably try to understand words that are not like the easiest, right? Like it Mm. takes some effort to read a book. Mm. Um And I think that that's both, bad because it makes it harder to read. Like even I myself, Mm. like will sometimes think like, oh, I'm too tired to read, or I don't want to read right now. I'd rather just watch YouTube because it's like easier, right? It doesn't Mm. take any effort. Mm. But it's also good because it means that you like because you are putting in effort to do it, you feel like you should get some reward from that. You want to get more from the book because you have invested in it. That Mm. makes sense. Like Mm. it's like the same thing. I don't know. If you get something for free, you might not care as much about it as if you saved up a lot of money to get it. Mm. So it's kind of like that idea. Mm. Yeah, effort or non-effort. うん、それも確かにありますよね。うん、linger とか、あとは hold your breath も、言わなきゃと思って忘れてた。ライリーが一番最初に言ってたやつ。やったらいい Oh, ね。don't hold your breath, I あ、said. そうそうそう。うん、don't hold Yeah, your yeah, breath. yeah. そう、期待しないでっていうところと、それ言わなきゃと思ってずっと忘れて今思い出した。あとは、ずっと残る、心に残るっていう言葉ですね。ちょっと難しい単語はね、出てきましたけれども。でも、こういうのも簡単に言い換えると、I'll remember the content forever 一生覚えてるとかでも大丈夫ですからね。そう難しい単語は使いすぎる必要はないので、ちょっとスピークアウトがね、そういうコンセプトなので、ちょっと今気になったので共有ですけれども。そう、なんかね、その人、Wait, sorry, do you want me to write down I'll remember the content forever? Did I say that? Uh, no, you don't need to. Thank you. Okay, I okay. just wanted to say, we can say simply too. You don't need to Oh, right, use, right. yeah, difficult words like linger. で、Sure. うん、もともとのこのディスカッションが始まったのは、ライリーはなぜそれでも本を今の時代に読むのかっていう、で、面白いな、確かになと思ったのが、例えば、今読んで10年後にも、あの本良かったよって語っている本に対して、SNS とかで見たコンテンツを10年後も語ってるか、いや、語ってないであろうっていう、いや、確かになと思って、うん、これがなんか本にしかないものだよなと思ったんですよね。で、じゃあ、同じコンテンツだったとして、内容が。なぜ本と SNS から得た情報で、その残り方が違うんだろうかっていうのを分析したいっていうお話になって、いろいろ上がってましたが、僕が一個思ったのは、受動か、受動の反対は何て言うんだ積極か、ごめんなさい、言葉がわかんないですけど、自分から取りに行ってるか、受け身かっていうところ
と、あとはなんか本ってね、本当にいろんな人が関わって、これは正しいかどうかとかっていうファクトチェックとかね、信頼性って、その SNS で発信されてるものよりは、比較的まだ信頼されやすいのかなっていうところもあったり、僕はなんかここ2つかなと思ったんですよね。でももちろん最近の本もね、もう薄っぺらい本でどんどん出ちゃってることもあるので、本が売れないからこうなっていくんですよね。でも、まあそれはしゃあないとして、そう、なので信じられるかどうかわかんないっていうところ、reliable っていう単語もね、信頼できるできないのお話ですけれども、ありますけれども、なんかここに理由があるのかなと思ったりしましたと。で、もう一個がラリが言ってた、本をやっぱ読むって、その字を読むっていう努力をしないといけない。なので、これが僕が言ってた受け身かそうじゃないかっていうところにも関連すると思うんですけど、で、やっぱその努力をしたことで記憶に残る。で、その努力っていうのはお金を払って読もうっていう努力もそうですし、やっぱ自分から取った行動とそうでないもので、ね、記憶の残り方って変わるのかなっていうお話でしたよね。そうですよね。Although I'm saying like this, I don't read books. そう、僕ね、そんな本読まないんですよ。なので、ね、こう、参考書はまた別だと思ってるので、そう、参考書はやっぱ学生の時いっぱい使いましたよ。でも、まあ、いっぱいじゃないけど、でも使いました。でもなんか本を読むっていう習慣は本当なくて、But when I was a kid, there was the only time when I was reading, it was when I was a kid. Harry Potter, Uh-huh. Darren Shan or something. Do you know this book? Vampire What? Story. No, I don't think so. Darren Shan or I don't know how to pronounce it. ダレンシャンって皆さん知ってますかね？僕、その本を読まないんですけど、小さい時に、僕、母親がすごい本好きなんですね。もう今は、本読む気力もなくなったわ、これが年なんかなとかって言って本全く読まなくなっちゃったんですけど、あんだけ好きだった映画とかもね、もう最近見る気力ないわって見なくなってきちゃってるんですけど、そう、ちっちゃい時、夜部屋でね、寝るってなって、パッて横見たらずっと本読んでる母親だったんですよね。それこそ、指輪物語、ロード・オブ・ザ・リングのとか、いっぱい読んでて、一個、ハリー・ポッターは、これ本当に面白いよってなって、みんなで読もうってなって、家族でなんか読んで、それを共有するのが、なんか家族のコミュニケーションの時間だったんですよね。ハリー・ポッターは面白かった。小学校の時に読んだ。すごい面白かった。全部読んだんですけど、で、ダレンシャンっていうね、本があって、ヴァンパイアの、あれも面白かったなって、なんか、この話するの珍しいかもですけど、好きな女の子がね、そのダレンシャンを貸してくれるんですよ。で、その子から本を借りるために頑張って読み続けたみたいなモチベーションもあったな、みたいな、なんか懐かしいなと思いながら今やってましたが、How about you? If you tell us the best books, let's say top three, Japanese or America, what would it Like be? my favorites now. Mm, Um, in oh, your okay. life, in your In life. my life. Mm. Kind of difficult. I'm gonna say this might change depending on when you ask me, but right now I'll say, uh, Lord of the Rings are Mm. some of my favorite. That's kind of a series, but I'm gonna just say that series I really Mm. like. And then I will say, uh, I mentioned Karl Ove Knausgaard. He's the Norwegian author. His Type them later, please. Yeah, yeah, I will. Mm. Oops, sorry, dropped my phone. Mm. His is called. Uh, well, he has two series that I really like. One is called My Struggle. Mm. That's about his life, and it's really good. And Mm. then he has the one that he's writing right now is a series called the Morning Star series. That's more. Mm, I get a little bit kind of what would you call it? Magical realism. It's not fantasy really, but there's some strange Mm. stuff that happens. Mm. But it's really good. And then the last one is I'll say 2666 2666. It's a book by a Chilean Spanish author Roberto Bolaño, and that book is really really cool. It's about a city in Mexico where a bunch of sounds bad, but a bunch of women are murdered, and Mm. then it's not it's kind of a mystery, but it's like about all of these people
kind of living around that situation. There's only a couple of people in the book who are actually trying to find out like what is happening, and the rest of it is just like how are other people's lives affected by these things. うんうんうん。Anyway, those are some of my favorite books of all time. I actually am thinking about rereading. I read 2666 in college. I'm thinking about rereading it soon because it's been 10 years or so. なるほど。ちょっと全然タイトル覚えれなかったので、はい、皆さん、リストにね、書いてあると思うので、そこで見ていただければと思うんですけれども、Yeah, I have one more question to ask you. Yeah. Can you make another room? Oh, sure. Yeah. In Japan, there are so many enlightening books. And then maybe people are still reading books in Japan because of that, I guess. How about in the States? Do you have those self-help books in Sure, America? definitely. They're very popular in the US. Yeah. Um, what was one? There's one called The Secret, I think that was really popular. Um, there's a few authors that are also like, what do you call them? Uh, motivational speakers うん。that also write books that are popular, like what's his name? Tony Robbins and うん。stuff like that. あ Um, I don't read them very much, so I don't know like that many, but yeah, they're definitely popular. あ。Which do you think is more in the States? Which, what do you mean? I mean, the category, novels versus those self-help books. Ooh, I wonder. I don't うん。know. I mean, it's あ probably close. Self-help books might be more popular than novels. Oh, really? I don't うんうんうん。know though. Most popular books by sales, US. I don't know. Mm. Let me I see don't if I read, can. yeah, I don't read books, but I don't, especially I don't really like those, self-help books because I feel like that's really close to business aspect. Then it's not about creativity or art Mm, or, yeah, that kind of thing. So I always admire or respect creative artwork or creative process. So in my case, I don't really like those self-help books. But you yeah, said you don't read books because why? I don't read self-help books. Mm. You know what? I don't know, but they always kind of make me feel weird. Somebody kind of telling me what to do or how to do Uh, something, or I don't know. Makes sense. Yeah. Me too. Like, yeah, I do that, or yeah, that's kind of normal. But why did you say that in the book, or that kind of feeling, right? Yeah, yeah. And I think they can definitely help people. Um, and I'm not saying I'll never read them. Maybe I will someday be interested or find one that sounds interesting, but yeah, I've never I've never read them. Mm. Yeah, but I'm kind of interested in anger control or that kind of mentality helps self-help book. But Mm, because maybe psychologist or yeah, those professional someone made that book, I guess. そうです yeah. ね。最後、これでちょっと終われたらなと思うのが、こう、啓発本的な、本ってアメリカでもたくさんあるのかなっていう。日本はなんか、そうですね。啓発本が最近すごい多いイメージがあって、それがまだなんかこう、業界が保ててる理由なのかなと思うんですよね。なので、一応その出版業界にも足を突っ込んでる身として、こう、やっぱりこう、業界自体はね、シュリンクしてほしくないなとは思うので、ね、ああいう本も大事だなってすごく思うのと、人をね、助けてるという意味ですごく必要なジャンルだったりしますよね。あとは漫画、アニメが日本ではね、主流なので、やっぱ漫画の売れ行きがすごいと思うんですよね。漫画、help, Mm, yeah, with the market. そのマーケット助けてくれてyeah. ると思うので、Uh, そうそう yeah. そ
うんうん。Yeah. うん。I mean, I think, yeah, that is a big difference. I mean, people do read manga in America, like, translations of Japanese ones, but I think the market is very different for how people read it. People in Japan pick up the next volume うん。every week orい whatever, right? やー、いや And I think that's really cool. Like, I don't ー、read そ manga so much. う。うん。Maybe if my Japanese were better, I would. うん。But I think that style of reading where you read like a new book every week or whatever, that's pretty cool. I mean, it used to exist with novels, by the way. Like ああ、that's um good. うん。some famous novels like Sherlock Holmes うん。or um another Victor Hugo has a book called The Count of Monte Cristo. I don't know if you've heard of that, but um The Count of Monte Cristo is like a really, really long book, but when it was originally published, it was published like every week. You う would ん。get like the next chapter う or whatever. ん。I think that style is like really cool. うん。そう、なんか、最後ね、こう、日本の本で欠かせないのが漫画という存在ですよね。やっぱあれがなんか業界を支えてると思うので、ね、アメリカでも昔はその小説みたいなので、そういう毎週出るみたいなのがあった時もあったけど、やっぱあれは日本にしかない形だよねっていう、そう、あの文化があるのはすごくいいですよね。あれはなんか崩しちゃいけない文化だなってすごい思ったりします。なくならしちゃいけないいい文化だよなと思いますね。で、まあアメリカにもそういう啓発本があるのかっていうところのお話で、まあアメリカにもあるっていうことでしたけど、やっぱそれでも人がね、本はね、なかなか読まなかったりするのかなっていうね、お話と、で、一個僕の個人的な理由がさっきもお伝えしてた、なんですか、業界を支えてるので大事なジャンルだと思うんですけど、どこか啓発本ってなんかこうビジネスチックに響くっていう。で、なんかそれがね、僕たまにネガティブに業界のイメージを与えてしまうところもあるんだろうなと思うんですよね。なんか僕がいるその出版のジャンルっていうのは、教育のためのこう語学書、参考書のジャンルなので、こうしっかりちゃんと作り込まないといけないっていう、それこそ信頼性もそうですし、まあ、そこに僕はクリエイティブさも入れたいとか、思いを込めてやっぱ作ってるんですけど、小説家の方とか漫画家さんとかも絶対そうだと思うんですよ。どこかなんかビジネス本ってそれに対して、こう軽くなんか1ヶ月ぐらいでパンって書けちゃう。で、内容はそんな深くないけれども、なんかね、で、なんかお金のためにこう宣伝しまくってるみたいなのが SNS でもなんかね、著者さんがなんか本紹介し合ってみたいな。で、なるとなんか僕はあれを見たときに、ごめんなさい、なんか決して人を傷つけるわけじゃないんですけど、なんかあれを見たときに、なんでしょうね、こう業界のイメージ悪くならないかなって思っちゃう時があるんですよね。なので、どんな時もこうクリエイティブに思いを込めたものって啓発本であれ、人には絶対届くと思うので、まあ、つまり言いたいことは、みんなでね、この業界を盛り上げていく上でも、その作る側の人が、あるいは編集する側の編集者さんもね、もう売れたら何でもいいみたいな作り方をする人も多分いると思うので、業界を引っ張っていくためにも、いいものを作っていきましょうっていう、なんかそこをこうもうちょっとやっていくと、日本でももっとその本に対して人がね、こうリスペクトしたりとか、ね、読んだりとかっていうのもできたりするのかなと思うので、僕はなんか作るときにそこはこう大切にしながら思いを込める努力をする、クリエイティブにやるっていうのはちょっとやっていきたいなと思いながら、まあ今のこのお話をしてましたがね。うん。はい、今日のエピソードはいかがでしたでしょうか？いかがでしたでしょうか。そう、なんか最後ね、ライリーがこう好きな本とかもさっきリストアップしてくれていたので、僕もなんか、そう、ちょっとこう余裕ができたら、そういう小説みたいなストーリーテリングのもの読みたいなと思ってるので、英語はちょっとごめんなさい。僕日本語でももうリーディング苦手なので、こう、英語ってなるともうちょっと挫折しちゃうので、まずは日本語からっていう感じですけれども、なんか面白い小説とかあったら皆さんぜひおすすめ教えていただきたいなと思います。あと、ライリーでも読めそうな、それはもうないか。Nothing like that. Everything is written in difficult Japanese or kanji か。Yeah. It's hard for me. One day I'd like to be good enough to read books in Japanese, but yeah. そう、全部ひらがなで書いてくれてるなんか、小説とかあったら皆さんぜひね、ライリーにおすすめしてください。でもね、ライリーに読んでほしいのは、進撃の巨 Okay, 人、what Attack on Titan。Attack on Titan. What I will say is I said in the last episode, right? I'm gonna have a baby, right?
And so now I'm thinking about, actually, my mom sent me some children's books, Oh. like picture books, ehon. And I really like picture books and like, you know, books with beautiful pictures in them and interesting stories and stuff like that. We got some in Japanese too. I forget the title now, but yeah, for any like recommendations of like classic Japanese picture books, I'll take those too. I think something I'm worried about with like, you know, the future AI and stuff like that is that picture books will become less creative and less like interesting with AI. So I hope that yeah, anyway, send me interesting ones. Interesting. 確かに絵本ね、確かに子供ができるライリーにとってすごくいいなって思うので、何かおすすめあればね教えてください。はい、僕は英語のソータで調べるとインスタグラムとか SNS 全部いろいろ出てきます。ライリーはワイリーサルマ XC で調べてください。はい、ちょっと今回ね多分1個のエピソードにまとめて、もしかしたら2つに分けてるかもですけど1個にまとめてる気がするので、はい、最後まで聞いていただいてありがとうございました。また次回のエピソードでお会いしましょう。バイ。